Syalom, mejuah-juah Moria si nikelengi kami kerinana i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas PA Moria minggu enda. Meriah ukurta, harapan kami kerina kita sehat mejuah-juah. Kune lit kam si sangana kurang sehat, Tuhan si masu-masu, lampas kam madan. E makana Moria si nikelengi kami kerinana, nande kami, senina kami, sope denga si dengkehken kata Tuhan si jadi bahan PA Moria i bas minggu enda, mari lebe sipindo gegeh i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, gelah ipengasupna kita guna ngangkai katana. Mari ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kami tetap iberekenndu kesempaten guna erlajar kerna katandu. Segelah ertangkasna man kami Tuhan, moria-moriandu khususna kai si harus ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Tuhan, Kamlah si ngerana arah kemahenndu pandita kami, ras pasu-pasundu kerinana kami, Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah katandu enda tuhu-tuhu banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Moria si nikelengi kami kerinana, kata Dibata si jadi bahan PA Moria i bas minggu enda ibuat i bas kitab Ulangen bindu 28 ayat 43 seh ayat 46. Mari sioge kata Tuhan enda, kitab Ulangen 28 ayat 43 seh ayat 46, bagenda nina man banta kerina. Bangsa si deban si tading i negerindu erdekahna ertambahna kuasana, sedangken kam erdekahna reh urakna kuasandu. Melala senna si man pinjamenndu, tapi senndu la lit sada pe man pinjamenna. Dungna ikuasaina kam, janah kam ngikut-ngikut nari. Kerina mara enda jadi sikerajangenndu, janah lalap la erleka ras kam ngayak kam kernep kerina. Erkiteken la ikutkenndu Tuhan Dibatandu ras la icikepndu kerina undang-undang si iberekenNa man bandu, mara enda ndai jadi tanda ukumen Dibata man bandu ras man sinursurndu asa lalap seh rasa lalap. Bagenda kata Dibata man banta i bas PA Moria sekali enda, alu tema e mekap ikutken aku. Ikutken aku, i jenda maksudna e mekap si ikutken Tuhan Dibatata. Ras tujunna lit dua jenda Moria si nikelengi kami, e mekap si pemena nina, gelah Moria tutus ngikutken Tuhan, gelah ula ikuasai penguasa ras pengusaha. E maka tujun si peduaken nina e mekap gelah Moria pentar i bas rehna investor-investor ku inganna tading. Ya, Moria si nikelengi kami, ise atena ngikutken Tuhan, arus ipersilahangna bana ras bage pe ipersanna kayu persilang, e maka ikutkenna Tuhan Yesus. Enda merupaken kata Dibata si tersurat i bas Lukas bindu 9 ayat 23. Endalah syarat utama adi ateta ngikutken Tuhanta Yesus Kristus. Kita harus menyangkal diri kita. Kita harus mau memikul salib dan mengikut Tuhanta Yesus Kristus. Dengan kata lain, ketika kita mengatakan bahwa kita adalah pengikut Kristus dalam kehidupan ini, berarti Kristuslah di depan kita. Kristuslah yang menjadi utama dalam kehidupan kita. Karakter Kristus itu ada di dalam diri kita. Dan ini bukan soal mudah pastinya. Tapi arah kata Dibata sekali enda, ateta erlajar nande kami kerinana, uga kin kita banci tetap setia i bas ngikutken Tuhanta, Yesusta Juru Selamatta. Ya, arah kata Dibata si seh man banta i bas kesempaten enda, adi sioge kari secara keseluruhan pasal 28 kitab Ulangen enda, banci siidah jenda bahwa Allah kita itu adalah Allah Maha Pengasih. Tapi selain itu, Dia juga adalah Allah yang Maha Adil. Yang mana dari sini selalu diterangkan, dijelaskan kepada kita bahwa Allah kita dalam satu sisi adalah Allah yang akan selalu memberkati kehidupan anak-anak-Nya yang tetap setia mau mengikutken kai si jadi katana, kai si jadi perentahna. Tapi di sisi lain, Dia akan bertindak adil, bertindak tegas kepada orang-orang yang tidak mau hidup setia, yang tidak mau mengikutkan Dia. Atau banci siidah adi dalam bahasa Kitab Ulangen enda nina, kalak si nggit ngikutken Tuhan pasti ndatken pasu-pasu. Tapi kalak si la nggit ngikutken Tuhan pasti ndatken palu-palu ntah pe ukumen. Ras teksta i bas wari enda ngingetken kerna ukumen si ialoken Israel paksa ia la ngikutken kata Tuhan. Ras adi sioge pe mulai ayat 15, luar biasa sangat menakutkan dan mengerikan hukuman yang diberikan kepada orang yang tidak patuh, yang tidak mau mengikutkan kata Tuhan. Ya, kata enda ngingetken man banta bahwa kerina kita manusia diberikan kesempatan untuk memilih. Taat dapat berkat, tidak taat, ya pasti tidak mendapat berkat, justru mendapat hukuman. Ras siidah, kai ukumen si ialoken Israel i bas ia la patuh ngikutken kata Tuhan? Ndai nina i bas ayat 43, "Bangsa si deban si tading i negerindu erdekahna ertambahna kuasana, sedangkan kam erdekahna reh urakna kuasandu. Melala senna si pinjam, tapi senta la lit si ipinjamken. Akhirna ikuasai kalak kita." Em adi la kita ngikutken kata Tuhan, lanai kita pentar, lanai kita beluh ngaturken kegeluhenta uga kin seharusna guna banci jadi pasu-pasu, tapi justru akhirnya jadi mara man banta. Em bedana kalak si patuh, kalak si nggit ngikutken kata Tuhan, pasti pentar ia. Sebab i bas kitab Kuan-kuanen 1 ayat 7 pe ngatakenca man banta bahwa takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Jadi kalak si ngikutken Tuhan pasti jadi kalak pentar. Angkana ietehna kai si pas, kai si payo, kai si benar, kai si maba pasu-pasu. Ras la terjeng e saja kekelengen Tuhan, Moria kami kerinana, tapi orang yang setia, patuh, mau mengikutkan Tuhan pasti akan selalu diberkati, akan selalu mendapat pertolongan dari Tuhan. Enda banci siidah arah pengalaman-pengalaman kegeluhen tokoh-tokoh i bas Alkitab. Bagaimana Tuhan memberikan perlindungan dalam kehidupan mereka. Contohnya Musa pe siidah jenda. Bahkan bangsa Israel sekalipun, ketika mereka hidup setia, banyak berkat Tuhan dalam kehidupan mereka. Mereka ditolong Tuhan dalam menjalani kehidupannya di padang gurun, khususnya pada saat itu. E maka genduari, kai pilihenta, Moria? Mau mengikut Tuhan, hidup setia dalam Tuhan, atau tidak? Tapi melalui PA-ta sekali enda, iajak kita kerinana, mari ikutken Tuhan. Arah kita tetap setia menjalin persekutuan ras Tuhan kita, baik secara personal, bage pe secara komunal. Personal arah pertoton-pertoton kita, ibadah-ibadah kita. Komunal arah kebaktian-kebaktian kita, bagi PA Moria bagenda, PJJ, kebaktian Minggu. Ras mbue si debanna. Percaya kita, kalau kita hidup di dalam Tuhan, kita akan diberikan hikmat. Sekalipun ada orang-orang yang ingin berbuat jahat kepada kita, bagi kai ndai si jadi tujun PA Moria sekali enda, contoh kasus si genduari, mbue kal investor-investor bodong yang ingin menipu kita, di dalam nama Yesus, pasti kita akan dijauhkan dengan orang-orang yang seperti itu. Kita akan dijauhkan dari penguasa atau pengusaha yang ingin mencelakai kita. Kenapa? Karena ada Tuhan yang selalu menjaga kita, yang menolong kita, yang memberikan kita kepentaran, hikmat, kebijaksanaan. Ras la terjeng e saja, Moria. Orang yang bergaul karib dengan Tuhan itu akan pasti menjadi orang-orang yang bijak juga dalam mengkelola kai si lit i bas ia, termasuk erta-erta si lit i bas ia. Apakah itu dalam bentuk materi, sen, entah dalam bentuk investasi tanah ras si debanna. Anak-anak Tuhan akan diajari bagaimana mengkelola itu semuanya, sehingga kehidupannya, apapun yang dimilikinya, apapun yang dilakukannya, boleh menjadi berkat bagi siapapun. E makana, mari, Moria si nikelengi kami kerinana, nande kami, senina kami, i ja pe kam ringan ngawani GBKP. Tetap setia, siikutken Tuhan, sipergermetken, Siukuri kai si jadi peraten Tuhan, segelah ngasup kita ndalanken bagi si ngena ateNa. Enda kata Tuhan si banci peseh kami erguna man banta, mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu sekali enda, si ngingetken kami bahwa kami harus tetap setia, patuh ngikutken Kam Tuhan kami, sebab simpar kap pasu-pasuNdu man kalak si nggit setia ras ngikutken Kam Tuhan kami. Percaya kami, kerina Moria-Moria se-GBKP, i bas kai pe dampar kegeluhenna, i bas kai pe si lakokenna, tetap kata Tuhan jadi gelemenna, Tuhan tetap ikutkenna, segelah arah Moria-Moria kami enda pe tetap terpuji Kam Tuhan kami. Kam Tuhan si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah Moria si nikelengi kami kerinana, sampai jumpa ka i bas PA Moria minggu si reh. Mari tetap sijaga kesehatenta, Tuhan Yesus si masu-masu.